Tha cacna cruasbach anns na briosgaidean a th' agam airson an ath recipe, agus tha e ro fhurasta tè eile a ghabhail, agus tè eile, agus tè eile. Ann am bobhla, tha mi a' bualadh 80 grama siùcar bàn-ruadh, 125 grama ìm gun salann, agus dà làn spàin mhòr de shiorap, gus an tig e còmhla mar bàrr. A-nise thèid 175 grama flùr Èireann an lùib is cuiridh mi mun cuairt e. 40 grama criomagan teòclaid, agus 40 grama rus-bhrisg, agus tha mi ga obrachadh gu taois le mo dhà làimh. Tha mi a' slaodadh dheth pìosan taoise agus a' dèanamh buill dhiubh eadar mo bhoisean, mu mheudachd bàl golf mus cuir mi air treidhe-fuine iad. A-steach dhan àmhainn gaoithe leotha son cairteal na h-uarach aig 140 Celsius. A-mach leotha nuair a tha dath brèagha òr-bhuidhe orra. Fàg air an treidhe iad son mionaid no dhà, mus cuir thu air ràcais mhòr iad airson fuarachadh. An t-àm ann a-nis gabhail thuca. Nach e a bhiodh mì-mhodhail cùl a chur riutha.